March 27 thawngchim ah kan tong ṭhan hna. The Chinland Information YouTube channel thazaang ka pe tawntu Chin mipi nan umnak cio ah nan dam cio lai tiah ka ruah i tuzaan lei kan ruah dingmi le kan zohṭi ding pawl he ngainuam thawngpang zong um lai i ngainuam lo thawngpang zong um te lai caah a ngeitu hna nih a ngeizia tu ra thiam ding kan sawm hmasa hna. He pakhatnak phun kan zohṭi te dingmi cu atu CNO CNDF media pakhat a simi Michael Van Chinat pa nih CDF Hualngoram ralkap a zammi kong le CDF Hualngoram ralkap training a kaimi hna kong he pehtlai in a chimmi kha tuzaan lei ah fianternak ka tuah lai. Thawngpang dik lo le a hman lo ning te a chimmi kha keimah nih fianternak ka tuah lai i CDF Hualngoram nih mino duhlo bu an tlaih hna i training an kaiter hna i training an dih zan ah an zaam dih ti phun in a langhtermi kha thawngpang dik sin si lo timi kha fianternak ka tuah lai. Cun President Trump nih Iran cungah nihra chung kahdohnak ngol caan a sau ṭhan timi thawngpang kan theih. Le tanglei ah thil sining kan zoh ti hna lai. Chinmi tel in sac ralkap nih cunglei kahdohnak in tualchungmi tam tuk an thi cang timi kha thawngpang kan theih i zeizat ko dah nunnak a liam cang Kawlrampi huap in timi kha kan zoh te hna lai. Cun Kawlin peng ah sac ralkap nih bomb an thlak i Naupawi mi tel in minung tam tuk nunnak a liam timi kha thawngpang chia kan theih. Ralhrang nih cunglei in bomb an thlaknak in naupawi mi tel in mipi nunnak a liam ṭhan. Thawngpang chia kan theihmi tuzaan lei ah kan hrawm ṭhan te hna lai. CDF Asua ṭangṭi phu nih sac ralkap umnak hmun khuarnak sakhan an kah i ralhrang thi le hliam an tam. Zeizah dah an si, thimi zeizah dah hliammi an si timi kha tanglei ah fianter khawh kan i zuam te lai. I thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel thazaang peknak i subscribe na tuar lo ahcun ra tuah ve ding kan sawm hna. Pakhatnak kan lut hna lai. Hualngo ram kong he Chinram ahcun a linsa cemmi si lai tiah ka ruah. Zeiruang dah CDF Hualngo ram nih an controlnak area hmunhma le CDF umnak hmunhma hi a linsa ti ahcun a linsa awk si. Border ah an um. Cu lawng si loin CDF Hualngo ram kong a linsatertu le online ah a chuakter pengtu Puite ṭhatlonak CDF Hualngo ram ralkap or palek cawlcang ning le sining an ṭhatnak chim bal loin an chiatnak lawngte a chimtu hi atu li chim lo tein CNO CNDF ralkap ka fua hna tinak si lo. CNO CNDF ralkap a ṭantu or CB a ṭantu media pawl nih an langhter peng in an phuang peng. Le ka chim cang bantukin kei cu CNA ca dothlennak a tuahmi ka si lo. CDF ca dothlennak a tuahmi ka si lo. Chinram le Chin mipi ca le Chin ralkap dihlak ca dothlennak a tuahmi ka si i kan ral Min Aung Hlaing media in siseh, cun a dangdang i donak in The Chinland Information hi rianṭuanmi ka si. CNA an si ah, CDF an si ah, CB an si ah ti an sining tein thil kha langhter le phuan kha ka rian ah kaa chia i a dik ning tein thawngpang mipi sinah than le kalpi kha ka, ka, ka dirpimi le kaa tim mi si. Kaa tim bantuk in le ka dirpi bantuk ka kalpi fawn i ka chimmi chungah tette le evidence proof um lomi mipi sinah ralṭha ngai in ka cu li ṭuan chom in ka chim lo. Mipi zong nan hngalhmi le nan theihmi si. Le tuzang lei ah kan ruah dingmi kong he pehtlai in van kal u silaw. CDF Hualngo ram hi nai ah training an kai. Ṭingṭan an kai training an kai i saupi an kai hnu ah an dih. An dih atu ahcun closing ceremony zong an hman cang. An ralkap kha zakhat fai an kai. Le nai i CDF Hualngo ram training a dihmi le ṭingṭan a dihmi hna kha hramhram in an rawtmi hna a si lo. Mah lungtho tein a kaimi le HR sinah HR member or HPO chung tel kan ti la maw? Mino hna. tel in ṭingṭan officer training he a kai tharmi he tiin an kaimi si. Chinland Council pi nih Chinram ah mino ralkap lu dingah tlai ding le sawmnak an tuah i cathanh an chuah i statement an chuah a dik. Kha an chuahmi kha CNA tel chin in CDF vialte nih zul ding si. Le hmun cheukhat ahcun CNA an si ah CDF an si ah ralkap tlak ding i mino an tlaih hna i ralkap ah an lutter ko hna a hman a dik. Asinain CDF cheukhat nih cun an kalpi kho rih lo. CDF Hualngoram le bang nih cun an kalpi rih lo. Mah statement cathanh an chuahmi an kalpi hlan ah ṭingṭan pakhat officer training officer ṭingṭan le a chung i mino ralkap ṭuan duhmi ramca dothlennak a tuah duhmi hna he an kaiṭi i an lim. Le ṭingṭan an dih cang i atu hnu belte in tlaihkhihnak cu an kalpi ve te lai i ralkap ṭuan ding in le ram caah rianṭuan ding mino belte cu an kawl ve te lai i tlaih a herhmi an tlaih ve te lai i lungtho te a lutmi an um te lai. Chim ka van duhmi cu Michael Van Chinnat pa nih a chimmi kong he pehtlai in thil sining kha fianter ka duhmi a si i Chinnat Michael Van chimmi he pehtlai in Hualngo ram ralkap an dirhmun ai kalmi le li thawngpang a chimmi kha fianter ka duhmi a si. Atu tan i training a dihmi le a kaimi pawl kha tlaimi an si lo i ralkap Cu an lut ko, training cu an kai ko. Asinain hramhram in an tlaihmi hna a si lo timi kha fianter ka van duhmi a si. Tlaih cu an tlaih te hna lai. Training an dih cang. Training an dih cang i atu hi training a dihmi hna lakah cheukhat cu Falam peng ah raltuk ah minung a minung zat cu ka chim lai lo. Motor pahnih an kal. Motor pahnih an kal cang i a tangmi pawl kha Hualngo ram area chungah le hmun dang ka dang ah local security kan ti lai maw? Khatlei in khan an kalpi lai. Khua chungah security lak ding le ṭuanvo ngeih ding ah khan rian an khin ve hna lai. An rian aa dang cio. Le ṭingṭan an dih zan ah minung pali Hualngo ralkap lei an zaam timi kong he pehtlai in duhlo bu in an au hna i ṭingṭan an dih zan ah an zaam timi thawngpang kan theihmi kong he pehtlai in Michael Van nih a chimmi si. Chinnet pa. Tatte evidence na ngeih ahcun ṭha tein mipi sinah langhter law law ko ca. A zammi minung cu. Ziah tete um lomi le evidence na ngei lomi Chin mipi sinah online chawn ah aupi na khuanpi. Ziah thawngpang dik a si lomi na langhter i na phuan. CDF Hualngo ram na fuat ahcun anmah kha ti ko hna ca. Ziah an ralkap tiang cu na ti hna. Na fuatmi minung kha ti ko hna ca. Hualngo ram nan kai nan lak kho lo ruangah le Border nanmah nih nan control kho lo ruangah zei ruangah dah sualnak a tuah lomi le palhnak a tuah lomi Hualngo ram hi tihin nan ngir hna i na dodal peng hna timi kha The Chin Information nih chim ka van duh ve mi si. Ṭha tein hruaitu zong ka chawn hna. Ya thil sining zeitin dah a si tiin ka hal hna. A dang cu le hau lo an ka ti. Kan le khomi cu nangmah nih mihrut na si lo i Hualngo nih ralkap zong kan tlaih rih ṭung lo na thei ko cu ta. Atutan ṭingṭang ah kai le training kaimi cu na thei ko cu ta. Cun training an dih ni zong khan Chinland Formation khan ka sawm. Ṭha tein chim le law ko ning law. A kaimi chung ka hawile zong tampi an um. Le chim ka duhmi cu Hualngo ralkap zong an zaam lo. Hramhram in an rawt hna i Michael Van a chim dan ka an tlaih hna meithal hna an kap hna ti cu. Milai upa bi li le hrawkhrol rumro in chim mi pisna thong chim hi kan ngol hrimhrim a hau kan zia kan ṭhin a hau. Chin mipi hin tluk in Zack Fighter Web 12 nih kan thinlung a kan buaiter. Kan raltuk kong nih buainak kan thinlung a buaiter lio ah media cheukhat nih li le hrawkhrol in Michael Van bantuk Chiannat bantuk pawl nih bia an chungah thawngṭha hna chim pa ṭung i online chawn li le hrawkhrol lawng tein kan chim peng kan phuan peng mi cu Pathian hna zong an tla hna hme maw? Hi bantuk li le hrawkhrol nan chim peng ahcun nan tawn te dingmi thil si. Li le hrawkhrol a chimtu media siah Hruaitu an si ah tu ah an sining khi nan theih ko. Amah te an mualpho thluahmah. Rithaisii kong siseh, thil ding kong siseh, thil dang kong siseh. Rithaisii kong in pehtlai an hriamtlai phu zong amah te an mualpho thluahmah. Zei ruangah an tuahsernak pe dik lo cu. CNA an pu chel, Chinland Council an pu chel, CDF pawl sual an phawt chel hna. Asinain a ra tuahtu taktak nih khan a ra tuahtu taktak kha Aulan chungah an fel i a chungah anmah tu kha an rak thil ṭhalo tuahmi an si. Kha zong kha mipi nih kan fian a hau. Le a donghnak ah van langhter le fianter ka duhmi cu Chinat Michael Van nih online chungin aw a YouTube chungin Hualngo ralkap an zaam. Cun duhlo bu an tlaih hna i meithal an kah hna i meithal an kah pah hna tiin online chung a langhtermi le a phuanmi kha lih a si. CDF Hualngo ram nih mino an tlai rih hna lo. Tlai cu an tlaih te hna lai. Chinland Council nih order a chuah cang bantuk an tlaih te hna lai. Asinain atu tiang cun tlai rih hna lo timi kha chim le fianter ka van duhmi a si. Thei lomi le hngal lomi kha online chung khuampi tuk le aupi tuk kha thil ṭha a si lo. Kanmah le kanmah atu lio zeitindah CB tel in CC tel in kan ral kan tei la tiin kan pu le tampi nih khua an khan cuahmah a rem lomi zawn remter hna i ral ah hmunkhat an tuk cuahmah lio a si. Kan ral hmanh zeitindah kan tei khawh la timi kan tuaktan cuahmah lio ah an nanmah ralzaam cheukhat nih online chungin CNA, CDF, Hualngo siseh a dangdang CDF chiatnak le palnak lawngte nan chim. Falam peng ah rithaisii nan cin nan ti a cintu cawng ti dan si. Nanmah lila nan salong maw? Thil hin kan theih dih ko cu ta. Online chung li le hrawkhawl nih nan khua nih nan au timi kha tuzan lei ah fak nawn van chim ka duhmi si. Michael van kan fuat si lo. Na li chim kha ra ngol cang. Tlangval hna si ahcun an ning deuh. Tlangval zong si ti lo. Chungkhar ah dir cangmi hna nih online chung hi bantuk in thuphan na aupi lala hi. Ziang so na ruat? Zeidah na ruahnak si? Le mipi zong nih thawngpang dik hin zeidah si timi hi ṭha tein ra ngai ung law ra hlat ung. Hin kong hai pe dah dik lo nan ti ahcun the Chinland Forum si ra ka chawn comment ah ra ṭial lo. Ṭha tein pehtlaihnak ka tuahnak ka chawn ti hna nungah tuzan lei ka van chim le ka langhter mi si timi kha van chim chih ka duhmi a si. Michael Van nih Hualngo ram ralkap kong ah he pehtlai a chimmi vialte ka li horhor lawng te a si timi kha tuzan lei van fianter ka duh. A dang ka lut hna lai. President Trump nih Iran cungah nihra chung kahdohnak ngol dingin a sau ṭhan timi thawngpang kan theih. Trump zong hi a chung ka lu lan ah Donald Trump zong hi a duh paoh in bia chim ve online chungah atu lio Chin media cheukhat a lau. A tuah taktak lomi a tuah taktak bantuk in bia chim. A si lomi si bantuk ah chim. A duh caan ah nazi 20 48 chungah ti, a duh caan ah ni nga chungah ti, a duh caan ah ni hra chungah sau ṭhan. A duh caan ah Iran nih plan 15 ka suaimi an cohlan cang tiah a chim. Atu tiang zong an cohlan lo. Li hrawkhrong te Trump zong hi bia chim a hmang. Atu le kan media an lo. Le a tanglei ah thil sining kan zoh tu hna lai. American President Donald Trump nih kan hnu March 22 ah khan Iran nih Strait of Hormuz tilawng kalnak lam a phit a phit rih ahcun Iran energy power plant pawl ka hrawhpiak dih lai tiah a rak chim. A rak chim maw? Cu hnu ah Iran he biaruahnak an ngeih caah ninga chung kahdohnak ngol kaa ngolnak kan tuah lai tiah a chim ṭhan. Cuticun a kalpi i atu ah Iran cozah lei nawlnak bantukin Iran emergency plan kan hrawh lai ka ti, kan timi cu kaphnih karlak biaruah lio a si caah nihra chung April ni ruk tiang kan ngol rih tiah a van langhter ṭhan hi a si. President Trump nih Iran cozah nawlngeih nawlnak bangin energy plant kan hrawh lai kan timi cu nihra chung April ni ruk kum 2026 zaanglei 8 PM tiang kan sauter ngol rih lai tiah a chim chap. Kaphnih karlak biaruahnak cu a kal cuahmah lio a si i fake news media le a dangdang nih a dik lomi bia an chim thawng an thanh leng ko nain a kal ṭha ngai ko tiah amah social media through ah a tarlang hi a si. Le Trump zong hi lihchim lo tein cu a ṭialmi le thil a kalning hi a dangmi a tam tuk um. Tahchunhnak ah remdaihnak khi hei um sehlaw Iran nih khin Trump nih plan a suaimi le a chawnmi hna kong he pehtlai in cohlan hna sehlaw kahdohnak an tuah lai lo. Iran nih pehzul in pehzul in Israel a kah. Pehzul in US ralkap umnak ka pei hna missile he rocket he ṭhuat pei hna. Le Trump bia chimmi zong hi khatalei ahcun zumhthluh awk a ṭha lo. Nizan ah ka chim cang. Thil hin cu a tak i a tlun tikah le a tak a thlen tik lawngah hin aw si tak hi ce ti awk a ṭha. Atu lio kan vawlei cung thawngpang media tampi zawn um, president hruaitu tampi zawn um. An chimmi a dih a dik lomi tam tuk um. Cucaah mipi zong nih zei thawngzam hin dah a dikmi an si, zei president bia chimmi in dah zumh awk a tlak timi zong kha kanmah tein tuaktan thiam i zuam hna usih. Nitlak lei media an tam, nichuah lei media an tam. US lei media, American media, Australia media, Norway, India hei ti maw? Kawlram media, Chin media, Mizo media a tam tuk. An ṭialmi pawl a dik lo. President zong president khua kip ah president um an chimmi kip a dik lo. Cucaah a tak ah a phan rih mi ka cu zumh thluh awk zong an ṭha lo. A hramthawk ah cun Trump hi ka ra zum ngai, ka ra bochan ngai. Asinain Iran kahnak hi caan sau ngai van kalpi atu ah. A ralkap zong an thi tuk ve, hliam an tuar tuk ve. Cun a raltuknak vanlawng te pawl zong Iran nih an hrawhpiakmi tam tuk um ve. Le phisin khi an cak tuk caah khin Laimi tampi nih Trump khi kan hei ṭan caah khin a pal ko zong kha pal lo ti phun in khi kan ruah. Nain Trump bia chimmi chung a tling lomi thil tampi a um i a cawlcang nih zoh tikah lih hrawkhrol nih bia chimmi le a palnak tampi um ve timi kha tuzan le chim ka van duh i atu atu a voikhatnak ah ni nazi 48 a voi hnihnak ah ning nga ka sau ti atu a voi thumnak ah ni hra ti hoi cang a voi linak ah ning 20 dah sau ṭhan ti la kan thei lo le thil sining tu thlir hna usih law atu la law se cu kan thinlung ah Trump bia chimmi siseh a dang bia chimmi kong pehtlai in chiar in hal hau si timi kha tuzan le The Chin Information nih van chim chi le phuan chi ka van duh. US kong te pawl hi chim ding tampi ka thei ve ko. Ukraine sorry Ukraine kong sana seh ti like hmun dang ka dang Israel kong Iran kong ti nain kan ram dirhmun le kan ram sining nih a pek lo caah kan ram kong tu hin tam deuh ka aupi mi a si. A dang tu nih Mirang le news cu an langhter ko caah khan ka van langhter tuk lomi a si ti zong kha van chim chih ka duhmi a si. Alright, a dang ka lut hna lai. Chinmi tel in SAC SAC ralkap cunglei kahdohnak in tualchung mi 4300 deng an thi. Vanlawng awl phihpiak ding in ramkip an nawl timi thawngpang kan theih. Sac ralhrang nih cunglei kahdohnak a sermi le a tuahmi ah mipi lei in 4300 bak kan thi cang. Kawlram mi cu miphun dang ram sinah cu kan tlawm te cu mu. Chinmi tel chih. Hi tluk a tlawmmi mipi hna Min Aung Hlaing nih hramhram in cunglei kahdohnak i ralkap a thah hna cu an ral si phun dang mipi bak 4300 a that cang ko mi cu ruat lung law saram nakin a zual deuh ti kha fiang. Le thil sining an tanglei kan zoh tu hna lai. Chinram tel in Myanmar ram hmunkip ah sac ralkap cunglei kahdohnak in tualchung mi 4299 an nunnak a liam i sac ralkap sinah vanlawng ur a luhnak lam paoh phikhamh piak ding le ralkap phung a buarmi ruangah dantatnak pek ding in nawlnak an tuah kong Blood Money Campaign BMC nih nizan March 26 ah zan ah an thanh. Nizan an thanhmi kha tuzan ah kan langhter. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu kum 2021 kum February thla in kum 2026 kum March ni 19 tiang kum nga renglo chungah cunglei kahdohnak voi zaruk voi voi 6980 voi ruk tiang a tuah cang i ngakchia hna tel in sualnak ngei lo tualchung mi 4299 an nunnak a liam. Tukum kum 2026 March thla March March thla chung lawng ah hin sac ralkap nih a bu in thahnawnnak cunglei kahdohnak vuili a tuah an tuah i phungki le ngakchia hna tel in minung 200 leng an nunnak a liam chap. March ni nga ah khan Bako ramṭheng Kyoki peng tualchung mi hna cu sac ralkap nih ralphaw in a tlaih hna hnu ah cunglei in bomb a thlak hnawh hna i ngakchia panga tel in tualchung mi 25 an nunnak a liam. March ni riat zong ah an peng Darlachawng hmunram i a ummi ULAAA thonginn ah sac ralkap nih cunglei in bomb a thlak i Thongtlami sac ralkap lei tualchung mi fonmi minung 116 an nunnak a liam. Cu bantuk ṭhiam in March ni hra zong ah khan Kachin ramkulh Bamaw peng Hanshikan khua i a ummi thil mansung an cawhnak hmun ah sac ralkap nih cunglei in bomb a thlak i tualchung mi 30 leng an nunnak a liam. March 20 zong ah khan Shehan ramṭhen Kathah khuapi i ralrianmi hna an i dawrnak phungki sianginn ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak i ngakchia hna tel in minung 50 leng an nunnak a liam tiah BMC nih an langhter. Cucaah BMC nih ASEAN, European Union, EU le United Kingdom UK tel in ramkip cozah nih hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap hi Myanmar ram cozah ah an cohlan hrimhrim lo ding. Sac ralkap sinin vanlawng ul vanlawng ul ti dah cu vanlawng dasi petrol khi cu a luhnak lam paoh phikam phikam piak ding le tualchung mi hna cungah ralkap phung a bur i thahnawnnak a tuahmi pawl hi ngolter i dantatnak pek ding in nawlnak an tuah ko. Blood Money campaign nih an thanhmi ah an langhter chih. A liamcia February ni hra zong ah khan Chinram Thantlang peng Tlangkhua ah sac ralkap nih cunglei bomb an thlak ruangah sualnak ngei lo tualchung mi paruk an nunnak a liam i ngakchia tel in tualchung mi pasarih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Kan thawng theimi cu ṭih maw a nung deuh, ngaihdah a chia deuh maw? Kan ral Myo Hla nih thong li leng bak bomb thlaknak in mipi a tha cang hna. Ralkap mipi ralkap kha cu he ai tel lo. Mipi lawng bak thong li bak a tha cang hna. Le chim ka duhmi cu kan ral nih hi a kan thah a tam. A kan tha lawlaw cang, a kan do lawlaw cang, a kan hrawh lawlaw cang, kan inn kan lo, kan chungkhar kan sahlawh, kan mipi a tha lawlaw cang ko caah kan kalpi cangmi a si. Kan kalpi cangmi dothlennak hin kan tei hrimhrim a hau. Hin tluk a kan that, a kan hrawh hnu i ralhrang he remdaihnak kan ser lai timi lungthin nan ngeih ahcun minung ah nan tling lo. 99 minung ah nan 99 hrawng ah nan um ve ti caah a fiang. Kan ral hin kan tei hrimhrim a hau. Cu kan ral kan tei khawhnak ding ahcun mipi le ralkap rian kan ṭuanṭi a hau. Ngaihchiatnak kan tonmi kan tongṭi a hau. Harnak kan tonmi kan tonṭi a hau. Lawmnak kan tonmi kan tonṭi a hau. Unity is strength an ti. Lungrual aw hmunkhat te rianṭuanṭi cu thazaang a si ti kha si. Ralkap an thazaang um khawhnak ding ahcun Chin ram ahcun Chin mipi nan biapi tuk. Kan ram federal kan hmuh khawhnak ding ahcun Chin mipi nan biapi tuk. Mipi tel loin ralkap nih dothlen an tuah kho lo. Cu ve bantukin mipi zong nih mipi tel lo ralkap nih rian an ṭuan kho lo ti phu nih nan duh lomi thil pakhat hnih an tuah ruangah kan ralkap hna biatak tein soisel dodal zong kha i ṭhin hna usih ti kha chimchih ka van duh. Nanmah ca dothlennak an tuah, amah ralkap ca dothlennak an tuah lo. CNA ca dothlennak an tuah lo, CDF ca dothlennak an tuah lo. Nanmah Chin mi lila le Chinram ca khan tuahmi si kan fian a hau. Zei ruang dah hriam an tlaih timi kan fian a hau. Palnak pakhat nih a van tuah ruangah le nan duh lo ning thil pakhat nih a van tuah ruangah fak tuk in kan ralkap dodal hi i sum dih hna usih. Chinram zalennak ding zalawnnak ding caah dawh dothlennak an tuar. An ṭi bu tein hriam an tlaih hin timi kha tuzaan lei ah The Chinland Information nih thazaang pek pan chim ka van duhmi a si. A ruahzia tu ka chimmi kha nan nan thei nan theihthiam lai tiah ka ruah ko. Alright, a tang ka a dang ka lut hna lai. Kawl Kawlin peng ah sac ralkap nih bomb thlak in bomb a thlak i nopawimi tel in minung panga nunnak a liam timi thawng kan theih. Thil sining tak kan zoh tu hna lai maw? Siahen ramṭhen Kawlin peng Hnaple khua ah sac ralkap nih cunglei in bomb a thlak i nopuami pakhat tel in sualnak ngei lo tualchung mi panga an nunnak a liam ko. Kawlin peng mizapi ralkap Phakapha nih nihin March 26 ah an thanh. Nizan thanmi tuzan ka va tuzan le ka langhter. Nizan March 25 zanglei suimilam panga le minute 11 hrawng ah khan Kawlin peng nichuahlei hmun i a ummi Hnaple khua ah Tada-u vanlawng bual in a kaimi sac ralkap jet fighter pakhat nih bomb a thlak ruangah ralrial in ai dawrmi naupuaimi pakhat tel in sualnak ngei lo tualchung mi panga an nunnak a liam i minung pahnih nih hliamhma an tuar pinah umnak inn tam, tam ngai a rawk tiah Kawlin peng mizapi ralkap Phakapha nih a langhter. A luancia March 21 zong ah khan Kani khuapi pawng i a ummi Sulakawn khua phungki sianginn le fimcawnnak sianginn ah sac ralkap nih jet fighter in bomb an thlak ruangah phungki cheukhat le ralrian in aa dormi hna cu cheukhat tel in an sualnak ngei lo tualchung mi hna an nunnak a liammi le hliamhma tuarmi an tam tiah Kani peng PDF nih an thanh ve. Cu bantuk ṭhiam in March 22 le 23 zong ah khan Eyadaw, Minmuh ramri le Meyong peng Thongyi khua ah sac ralkap nih jet fighter in bomb pawl an thlak ruangah ngakchia le nu hna tel in sualnak ngei lo tualchung mi pahra leng an nunnak a liam i hliamhma an tuarmi a tuarmi zong an um tiah theih a si. A puai ngaingai. Hliam a tuarmi Pathian nih damnak pe hna sehlaw hi bantukin bomb thlaknak nunnak liammi chungkhar an ngaihchiatnak kan umnak cio hrawmpi hna usih timi kha van langhter ka duh. Cu he pehtlai in zeiruang dah bomb thlak kong he pehtlai in tuzang le The Chinland Information nih ka van chim ti ahcun Laitlang zong siseh Chinram zong ah siseh nan nan ready lo karlak nan i zat lo karlak karlak ah sac ralhrang nih conglei ah bomb thlak a hman caah Atu lio Chinram le Laitlang bawmthlak hi a van dai deuh, a van thla ti bal lo ti phun i daithlang i um hlah u. Zeitik ah dah nan ral mi Aung Hlaing nih nan khua bawm a thlak te lai timi na theih lo caah fimkhur tein um u law vanlawng thawngpang ngai u law khuabawi hna nih um mah ti cun um u ṭhut rung an ti hna ning le Nan khua chungah CDF an si CNA hna nih zul ding tete an chimmi hna vanlawng ral kong he pehtlai in zul khawh rak i zuam u timi kha tuzan lei ah van chim chih le van langhter chih ka duhmi a si. Kan nih nih theih kan duh cemmi cu kan Chin mipi an him, bomb thlaknak an luat timi theih le hngalh kha kan duh bikmi si caah nan himnak ding caah rak fimkhur ung timi kha van ca chih kan duh hna. A donghnak CDF Asua ṭangṭi phu nih sac ralkap umhmun khuarnak pakhat an kah i minung 20 an thi. Panga leng hliam an tuar timi thawngpang kan theih. Thawngpang ṭha ngai si ti. Tanglei kan zoh tu hna lai. Meywa ramṭhen Ngapeh peng chungah rallam sialmi sac ralkap thazaang 50 leng nih umhmun an khuarnak hmun pakhat cu CDF Asho le New Society Army NSA ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah hna caah sac ralkap 20 an thi i minung panga leng nih hliamhma an tuar kong Chin Defense Force Ashu nih nihin March 26 ah an thanh. Ngape peng Manchong dam lei ah rallam sial cuahmahmi sac ralkap thazaang 50 leng nih Manchong dam he meter 900 hrawng aa hlatnak hmun i caan karlak chung umhmun an khuarnak cu March 25 zanṭim suimilam 12 le minute 5 khan Chin Defense Force ASU le New Society Army NSA, NSA ṭangṭi phu nih luhhnawh in kan kah. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 20 an thi, minung panga leng, leng nih hliamhma an tuar tiah Chin Defense Force ASU nih an thanhmi ah an langhter chih. Le kan theihmi thawngpang cu a ṭha ngai. Voikhat kah bak in minung sac ralhrang 20 an thi i panga na hliam timi cu a ropui ngai. CDF ASU an ṭhawng ngai. Chin ralkap an si ve ni hi. Langhter ka van duhmi cu ralhrang hi nifatin an thi, an sung, an hriamnam an lakpiak hna, an sakhan an chut hna timi thawng lawngte kan theih. A dang thawngpang tuchun ah chim ding tampi um ko. Ka langhter chih lo, a sau tuk caah khan. Le mipi le ralkap kan lung a rual ahcun kan ral me aung hlan hin kan tai hrimhrim ko lai timi kha chim ka van duhmi si. Kan lung a rual lo belte ahcun kan tai la lo timi kha langhter ka van duh. Atu ah NUG ralkap tangah a um bal lomi hriamnam tam hriamtlai tampi zong NUG ralkap tangah an lut thluahmah cang i NUG ralkap he rian an ṭuanṭi ral an doṭi lai timi thawngpang kan theih. Atu bantukin Chinram huap in siseh, Kawlrampi huap in siseh, tlangcung hriamtlai le tlangcung hriamtlai an fun tawn i ral an doṭi ahcun kan ral cu kan tei ko lai. Cu hlan cu dothlennak ngai Chinram Kawlrampi ah um bal lo tikah tutan bantuk ah um lo tikah hriamtlai phu hruaitu hriamtlai phu tampi an lung ra fim lo. Awlte ra tei ding an ruah. Meithal kan tlai cio ko ahcun Myohlan kan tei ko lai timi ruahnak an rak ngei. Cunglei in Zack Fighter Way Thul ti pawl a ṭuan ti lai timi kha hriamtlai phu nih an fiang lo. Asinain kum hnih thum kum li nga ka van kal tikah tlangcung hriamtlai hruaitu tampi ralkap zong an fiang i kan i fon lo ahcun teinak kan hmu kho lo ti an theih caah i fonnak lam an kawl cuahmah. I atu ning bantuk te an i fon ko ahcun teinak cu kan hmu hrim ko lai timi kha tuzang lei ah chim ka van duhmi si. Asi ahcun tuzang lei kan ruah khomi cu hi vial an si seh law thaizing lei ah thawngpang thar update ṭhan tu ka van i zuam ti lai. Up here, God bless you all. Have fun, guys.